presido buhari don tok as bodi tek pain am ontop di death of di new telegraph editor waheed bakare. presido buhari don tok di way bodi take pain am give tori pipo especially nigeria union of journalists and nigeria guild of editors unto the death of waheed bakare wey be di saturday editor of new telegraph. presido send his condolences give di family of di pesin wey die and ogas dem for telegraph newspapers e tok say di death na big loss to nigeria media industry sake of say na pesin wey dey put bodi well for di work. presido buhari pray say may god receive di soul of di pesin wey die and help di pipo dem wey dey mourn am. na here we see dis ogbonge informate reach on top wit tori for today on top say presido buhari don tok as bodi take pain am on top di death of di new telegraph editor waheed bakare. make we join hand wit federal goment to take fight dis yamayama disease wey don enta naija soul we go fit do this one if we follow laws wey federal government don put for ground wey be to wash our hands with soap and water use sanitizer wear face mask and practice social distancing. mek una rememba say na t-life media na im carry dis ogbonge in for mate com giv una.